Añárar bútore komzuri óite sirif añára bordac gorí no fari, ekzonor sobor gorí no fari. Añárar bútore komzur sirif nize bole, "ہم بڑا ہے، ہم سے بڑا کوئی نہیں، ہم سب سے بڑا ہے، ہم سمجھدار ہے، ہم پڑھا لکھا ہے، ہم بہت بڑا علمدار ہے۔" تو کیا ہے؟ Tui hone uçá, tottú elóm beci beci asé. Tui ki zano, tui ki zano? Tottú 10 nai zani hotá. Tottú elóm beci beci. Tui hon? Ei cé siyana zoriya, aijja aró hou, 70 bosór foijjonto tabahi tola mazé. Aijja koum zoriya aró koum, ekmatro ei cé siyana zoriya aijja aró to, noóile hotókkun party, Rohingya koumottú, sirif hátiyar party hotókkun duniyattu guzori giyói, hoó party guzori giyói, onorá hoit faro né. Kolom háte loiyóre boicco, duwa tin onorá zano de óibo. Yar age hotókkun party añárattú guzori giyé de yián. Toi ze party tiki gela no fare, party nai kella, hótom ói giyói, manúic de duniyattú hótom ói giyói. Kella añára sobor no goijjí. Añí elóm dóri añí buzí. Añí ziyán gorí así. Belore san hoiyum, sanore bel hoiyum, yián dóra foribo. Ei huddari gomondi yián tákonor zoriya aijja aró koum halakor mazé giyé. Ei mor bái, sirif duiyar hotá. Añí nize nize cóñço buzí sailé, añí sobse komzuri buzí sailé, añára bóta mor bái, añára bóta húzi no. 400 500 kilo lama. Hubán hotá er uore gom gorí onar bondú kiyal gorí. Yián amar faida ki óiye, luksan ki óiye, luksan beci óiye, faida óiye. Etolla uggwá báiye hoi zai goijjé, ba uggwá báiye matamati gore, ar uggwá báiye sobor gore. Sobor diyar mazé duiyán faida. Ek lombor mazé Allar ajor to hom no óibo. Allar hañsé sobor iktar gore, "إن الله مع الصابرين." Sobor madame Allaye sáñt dibo. Ar ek lombor mazé Allar torfóttu tui morjada faiba. Dui lombor mazé mon táke ziyán cóitane waswasa gore, hoziya gola de bútore afosor mazé ekka loraibálla kucíc gore, cóitan ibá nakam ói zaibo. Ek lombor sóab faiba, dui lombor mazé cóitan nakam óibo. Abba eto kucíc uthé ar fai nizam. Mobail tobail félai bole bordac gorí no fare. Añára bole hotá bare bare no. Añára samanno hoto cóñço cóñço sis. Ei logót attack gora gori, aze baze galagali, aze baze attack gora gori. Óde hotá añár zuban fúni zai, yián añí di de no, Allar kosom, Kúdar kosom, óde añár mar kosom, kintu zuban to fúni no de, bola no de. Ete ki hotá? Kintu hono Há, Allah háir gorouk báiya. Sóna gela gora forer, besa besi gela gora forer. No buzé de yián re. Uggwá báiye buzáibolla sai, sai de no buzér, kiyá no mane hámocá iktar goró. Nize ekkán sobor iktar goró, bekkán thánda ói zaibo. Añára bútore tinnán ciz zodi añára hótom gorí félai de óile, mustakbal ot koumor ekkán ujot óibar asé. Noóile Rohingya koumor hálot ki óibo, Allah behétor zane. Ze obosta, ze horkot ókkol dekír, Allah ye inore hoto kamiyab goríbo de, Allah behétor zane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar motto mati hum. Azkar bicno lage, mashallah, jazakallah. Ei endilla abas ókkol nele añára. Tóile añára de asé gali gulus din gori inda asé, dóro tuñí añár mare gali diyo, endilla ma tuáñttú no asé. Dóro tuñí añár bafore gali diyo, endilla baf tuáñttú no asé. Zodi añár bafore gali diyo de message gán zodi ze, añár bafe honodin fúinne de dekíle, añár bafe dil gán beci cóñço goribo, tóile añár bafe hoibo de ki, are afsos, añí añár fuare edún duk gori hocto gori boro gori ene dhoóñr goillám de, sirif añáre gali fúnaibolla niki? Héndilla ekkán dil cóñço goribo. Tóile thík añí tuáñre gali diyum, tuáñre gali diyum de yián tuáñr bafe fúnibo, tuáñr bafe fúni baade tuáñre héndilla hoibo, "Ó fut, toré edún duk gori elóm foráilam, toré edún duk gori hanor loilam, toré edún duk gori de asé hábailam loilam, iín añí sirif gura óile gali fúnibolla niki?" Héen hoiyóne de asé tuáñr bafe de asé namot kála goribo. Tóile añára duniyó baf bái, añára duniyó baf bái bái bóin de asé, añára dui báiye duwá baf zodi ze endilla ferecani gorí de tákile añára duniyar mazé táki ar no tákon bála. Tóile añárattún báfa sinta gorá foribó de, añárar lai, añárar gór sára ói gilám de kiyólla, añárar bóinainore maincóre zindigit niki ze foradar modde aiccé, héndilla mokdum sai no fare de, héndilla hudum bonainore de aijja mokdum de asé, zulum goijjé de añára de hélane táiyi. Tóile abar só, zodi se kailor modde se sóob óito buli, añára zediggín, onora zediggín galagali gorí gurúp bator modde, e galagali zora añára jonnotot zaitam falla. Hé, tóile aró moti kiyal gorí. Tóile e galagali iín de asé, foribecor modde ba honókiye de asé, górwali bekkí montu fúnor de asé, héçe der báiye fúnor héçe de asé, maiye fúnor héçe de asé, bafe fúnor héçe de asé, ziye fúnor. Tóile ítarattún ze fúnibo, ítarar ekkán nozor hóraf óibo falla. Hé, arekkán hó. Tóile só, onora ziyán niki Allaye diyé de zuban, e zuban yián kiyólla diyé de, Allaye de asé ebadot goríbolla. Tóile Allar e ebadotor zuban híyanor modde zodi añára zodi hóraf hóraf estemal gorí diyé de, Allaye dóille, hé, añára Allaré ki zuab diyó? Hé, arekkán só. Tuñí mobáil loiyó de, híba hoór de ki, añár hottú mobáil honikka no lo, añí bicí dami mobáil loiyí, añár e dami mobáilor modde de asé, añí de asé hotá hoiyúm de, añí beça, añár hottú hon hotá hoi faribó, kiyólla añár mobáil bicí bodda, añár mobáil bicí dami de hétolla. Tóile tuáñre mobáil ibá hone diyé de, tuñí loiyó de niki, hé? Yá mottor só, tuáñr bútore asé ki, tuñí ki? Tuáñre mobáil ibá luwaiye de, Allah taalaye tuáñre héttu takot, tuáñre héttu sombol diyé de, hétolla tuñí loi faijjó de. Har usila loi faijjó, har hukume loi faijjó, Allar hukume. Tóile tuáñr héndilla mobáil bout zone loi no fare aijjó foijjonto, bout zone arzu gorer aijjó foijjonto loibolla. Loi no fare de, ítarare Allaye de asé héddur capacity, héddur himmot, héddur takot yián no de. Tóile Allattún tuáñre fosón laiggé, tuáñre cúndor laiggé, tuáñre toufik diyé, tui mobáil loiyó. Tóile hé Allar hukumot de asé, mobáil de asé, tui Allar ham goijjó né, tui Allar ham goró na, tui cúkuriya goró na. Allaye zodi saito buli añáre mobáil ibá loi de, loi no fare de, héndilla toufik, héndilla tonkisol táki faitto, Allar cúkuriya, aijja Allaye de asé añáre mobáil loi diyé de. Yiánor modde de asé Allar cúkuriya hotá hoi, Allah de asé héndilla na kúci ói de héndilla ham ókkol gorí, Allah naraz no ói de héndilla ham gorí. Cúkuriya onora bekkúnore message gán fúinno de yián, yiánolla buli. Jazakallah. Assalamu alaikum. Añárattún ekiyó Ruáingga zati, monzil añárar hoçé bilkul azai finni. Ek dilattún arek dilat uri uri, fakir moton añára baharai finni. Zarar gór nai, zarar tor nai, zarar mata nai, tarar izzot, tarar cántir hono zaga nai. Zarar gór nai, zarar tor nai, zarar mata nai, tarar izzot, tarar cántir hono zaga nai. Zar mata nai tattún hañsar góra góri. Zar mata nai tattún hañsar góra góri, añára nize nizor izzot birai felli. Zar mata nai tattún hañsar góra góri, añára nize nizor izzot birai felli. Añárattún nai ekiyó Ruáingga zati, monzil añárar hoçé bilkul azai felli. Ek dilattún arek dilat uri uri, fakir moton añára baharai felli. Fakir moton añára baharai felli. Fatle harahari di di bodnam zorailam. Fatle harahari di di bodnam zorailam. Aijjó ekkán hono ham to astok no goillam. Fatle harahari di di bodnam zorailam. Aijjó ekkán hono ham to astok no goillam. Cúdu ekzon arek zonor les tani tani. Cúdu ekzon arek zonor les tani tani. Fura komor beça añára dufai felli. Añárattún nai ekiyó Ruáingga zati. Monzil añárar hoçé bilkul zai félli. Ek dhélattún arek dhélat uri uri, fakir moton añára baha arai félli. Ar hotókkol táikum añára gulamir zonzir, aiyó báiyain sóbai zaigói nara azadi. Ehón zuddór wokto aiccé, Soiyed Nuhrar Kani. Ehón zuddór wokto aiccé, Kawic Arkani. Bura bura ene cómoi hárai félli. Añárattún kiyó Ruáingga zati, monzil añárar hoçé bilkul zai félli. Ek dhélattún arek dhélat uri uri, fakir moton añára baha arai félli. Ar hotókkol táikum añára gulamir zonzir, aiyó báiyain sóbai zaigói nara azadi. Ehón zuddór wokto aiccé, Soiyed Nuhrar Kani. Ehón zuddór wokto aiccé, Soiyed Nuhrar Kani. Bura bura ene cómoi hárai félli. Añárattún kiyó Ruáingga zati, monzil añárar hoçé bilkul zai félli. Ek dhélattún arek dhélat uri uri, fakir moton añára baha arai félli.